Kobor ko bikum gela, kobor ko bitokuma je. Kobor ko bitokuma mane no kai ki koi kampun ko YouTube channel kam laisen gom pai. Video sim nom pundung akoi. Tar mane okol dungakon bí Jorhat Kapini Hotel lo. Jorhat Kapini Hotel lo dungan? Jorhat okai Dilip Hotel. Oh, acha. Konem gíbotakoi no yamné dé? Gíbotak molo kai kono gíbotak. Acha, odok bikhoy ajuk ngom lubiyané? Bikhoy mane okormé lubipéna bon, gíbotakubong aro kumus dungkubo na. Odo bisar, mel bisar boikané? Mel bisar boika, orokké apurempé manage kabong, orokké duna. Oh, okom la moton bisar? Boikana aro bulum YouTuber émpé okai recording émpé okai tokumabo na. Acha, acha. Video clip duné dé? Na, okai so bisar motak aro okai apurempé mili juli kabong TMPK, MMK loko dhori apurempé okai jonajat gelam orokké gogelam bisar sarkabo na. Orokké apurempé togosuragu aro anna basin togosubo molo ngolusin orokké aro togosutakubo na. Mane, mépak munsu tobon nai? Mépak munsu mang. Acha. Sungo kumusé pak dung. Oh, milil dungkubon na? Katak kubom lang ngok didong kanem lubiyané imdun na. Oh. So, appíng YouTuber ém appíng mé ludung. Orokké so ngo nerem aro patai kubong. Patak kubong émna orokké ngo mosul dungkubo na. Oh, acha.